mus tsev na, tuaj ua zog ua tsev. Ua tas lawm. Thaum no ces kheb ntxuav xwb, lub no ua ntej los ua puag xyoo hauv no lawm. Lub hli 10 mas tuaj ua txog tas na. Muaj tag nrho yog 10 ntau chav li. Puag sab tom ne, xaus nkaus tom ne los mus rau ncaj tom ne na. Ces thaum no kuv tab tom ua, thaum no yog tshuav ib tug ua xwb, cov ua mus tas ces tshuav ib tug ua xwb. Saib yog chav nyob ne, chav nyob kuj zoo nkauj kawg li. No yog tsev kawm na, tus ua tsev kawm. Cov xim kab dub dub no ces yog tsis tau muab xim rov qab mus qeeb rau. Ib chav chav tes zoo ib yam nkaus. Tshav ntuj kub heev. Chav no los kuj zoo ib yam nkaus na, chav ne ces yog chav nyob. Ces chav twg los kuj zoo ib yam nkaus. Nyob hauv nroog xwb, peb hnub ces yuav rau mus ua pem zos pem tsev na, ntawm no ces tuaj ua hauv nroog. Muab hais ces tuaj ua Nyab Laj qhev xwb na, tuaj ua luag qhev xwb. Ua tau ho ntau ces ua ntev loo los lawm, tab sis mas yuav tuaj ua luag qhev xwb, nyob hauv nroog. Ob peb hnub ces kuv yuav rov mus ua pem tsev na. Hais txog ua tsev zeb tsev tsua no ces kuv yeej tsis txhawj. Qhov no ces yog cov theem qib ntais nce qhov hauv tuaj, qhov hauv no tuaj na. Tshooj no ces tshooj thib peb los sis xab thib peb na. Ces xab qhov no ces yog xab kawg kawg saum lawm. Ua tej qhov rais tej no los mus rau tej phab ntsa tej no los txhua yam. Peb nyob Nyab Laj ces, peb nyob Nyab Laj ces kuv yuav hais lus Nyab Laj na, ib nrab xyaw, ib co yog ho nyob lwm teb chaws no ces tej zaum nej yuav tsis nkag siab tias cas kuv hais dab tsi no na. Ces tej qhov saib tej no los sis peb lus Hmoob tias txhim phab ntsa los mus rau tias pleev xim los rau txhua yam, ces kuv yeej txawj ua huv si. Faib fab los tej ces yeej txawj ua huv si na, tab sis mas tuaj ho tej no ces lawv faib ib tug ua lawv ib yam ces kuv tsuas yog tias txhim hab ua lwm yam xwb, yog faib fab tej dej tej ces muaj lwm tus ua lawm. Ob peb tshooj li tej lub no los tej tim tej no cuag tsis zeb tsis tsua tim no los yeej txawj ua tau na. Qhov no ces yog thaj chaw ntxuav tes, chav no ces yog chav tawm rooj, chav tawm rooj. Qhov no ces yog cov tsheej muaj tsheej chav tsheej chav no ces yog cov tsheej chav tawm rooj. No yog chaw ntxuav muag na. Peb Hmoob ces txom nyem li na, peb lub tsev nyob ces twb zoo tsis cuag luag lwm haiv neeg li. Chav nyuag tsev tawm rooj na ces luag thiaj li hais tias Hmoob muaj mas tsis cuag suav pluag no mas yog li tiag na. Chav tau ne kuj ib yam nkaus li. Mus xyuas qhia rooj mus xyuas seb chav ne muaj dab tsi na. Chav no ces kuj yog chav tawm rooj ib yam nkaus. Ces yog saib li no, chav ne ces yog chav tawm rooj rau cov txiv neej na. Yog tej cov ne ces pem no ces kuj yog chav tawm rooj ib yam nkaus. Tej qhov tej no ces kuv txawj ua, kuv ua tau huv si na. Tej no ces kuj yog tias yog ua tuaj ua zog xwb lauj, ua qhev xwb lauj, yus tsis yog ua rau yus li lauj, ua luag li xwb lauj. Tab sis mas tom ntej no ces thaum no ces kuj ciaj ua ib tug neeg ua tsev lawm. Ces yus yeej muaj kev kawm hab na, kuv yeej kawm lwm siv sij hawm mus kawm ntev xyoo lawm tab sis kuv tsis yog kawm ua tsev na. Kuv kawm lwm yam tab sis mas kuv kawm tas ces kuv ho tsis muaj, ho tsis mus ua yam hauj lwm kuv kawm na ces kuv thiaj li ho los ua tsev. Kwv tij phooj ywg txhob xav hais tias leej twg ho xav nyob tsev, yus muaj ib pob nyiaj lawm xav ua ib lub tsev, yus tsis paub tias yuav ua cas haj ruaj ua cas haj zoo na ces hu kuv tau na, hu kuv tau, kuv nrog koj tham tias koj yuav ua koj lub tsev no koj muaj ho ntau nyiaj li, koj ua tau, koj xav nyob lub zoo li cas, koj xav nyob lub zoo li cas los kuv ua tau xwb na. Tsuas yog hais tias tej lub ho loj dhau lawm, dhau kuv peev xwm lawm no ces kuv thiaj li tsis ua xwb. Yog cov nyuag me li peb nyob pem yaj sab, ob nyuag xab lauj, ib xab ob xab tej lauj tej xwb ces kuv ua tau los sis yog muab tias ib tshooj ob tshooj tej na, tej lub siab siab tim no ces plaub tshooj na, ho peb tshooj na, tej lub tim no peb tshooj na, yog peb yus peb Hmoob nyob ces tsis tshua lam muaj cov peb tshooj plaub tshooj li tej cov tim no. Peb tsuas nyob cov li cov nyuag yau zog qis qis tim no, ib nyuag tshooj qis qis tim no na. Ces cov tim tej no ces kuv ua ces kuv tsis muaj teeb meem no kuv li txawm ua na. Ces tuaj nyob tej no, tuaj ua ces nyob tej no noj tej no ces pw tej no, tau lam pw ces lub neej ua zog ces li no xwb na. Khaws ris hnab pem tsev tuaj hab ces tuaj txog chaw ces chaw ua ces pw li no noj li no ces nyob li no xwb. Yuav noj thaum twg ces tawm mus tom nraum zoov mus xwb, mus ua noj xwb na, mus yuav noj xwb na ces ua kuj txom nyem kawg hab tab sis mas nyob pem zej pem zos kuj tsis muaj hauj lwm ua, nyob khoob ntau ces thiaj li tuaj ua tej no tab sis tsis ntev no ces yuav rov mus ua pem zos na. Ob peb tug kwv tij pem zos tab tom hu tias yuav mus ua pem zos no ces tsis ntev no ces mus ua pem zos na ces muab tsom li no rau sawv daws pom hais tias ua tsev no ces zoo li cas xwb na. Peb thaj chaw ntawm no ces yog ncaj ncaj nruab nrab teb, teb chaws Nyab Laj na, muab hais tias qaum teb qab teb no ces thaj chaw thaum kuv tab tom nyob no lub no ces nyob ncaj ncaj nruab nrab teb teb chaws Nyab Laj na. Ces li no xwb na, muab tsom li no rau nej saib xwb es thaum twg yog hais tias muaj coob tug ho xav tias ho xav paub ua xav ua tsev hab los los sis xav kawm ua tsev los ces tsis ntev no kuv mam li ua ib co tso tawm tias mam qhia ua tsev na, qhia ua tsev tias yuav ua li cas ua li cas no ces tsis ntev tom ntej no kuv mam li kuv mus ua nram tsev no ces muaj sij hawm no ces kuv mam li thaij tso nej ntsia mas kuv mam qhia kiag nej hais tias koj yuav ua li no li no nws thiaj zoo nws thiaj tej phab ntsa tej no los koj yuav ua li cas nws thiaj tus yees nyob li tej no tus yees koj yuav ua li cas los tej cov ncej no los koj yuav ua li cas nws thiaj li ntseg na thiaj li zoo na. Los mus rau txhua txhua yam no ntau hab tib chaw qhov rooj tej no los koj yuav ua li cas nws thiaj zoo no ces tsis ntev no kuv mus ua nram tsev muaj sij hawm no ces kuv mam li muab thaij tso rau nej sawv daws saib ces li no xwb.